piti, faʻaineinehia e te pū CRDP, tāhōhoʻahia e Jean-Luc Bousquet. E tamahine iti naʻinaʻi roa ʻo Maniiti. E tāpunipuni noa ʻōna i roto i te metua puaʻa. ʻAita ʻo Maniiti e ʻite ra i te puaʻa verevere i mua iāna. E aha hoʻi teie? ʻUa mau tōʻu ʻāvae, ʻua mau tōʻu rima. Neʻe mai nei te tūtūrahau nui mā te ʻata. Hehe, tei roto ʻoe i tōʻu fare, ʻinaʻi ʻoe nāʻu. I taua taime ra, rere mai nei te hōʻē tātaʻe, mau aʻe nei iā Maniiti, e rere atu ra rāua. ʻA tāpeʻa maitaʻi, ʻeiaha e riʻariʻa. Rere ʻāpipiti atu ra rāua ē, i pihaʻi iho roa i te ānuanua. E tātaʻe ē, ʻua nehenehe mai te ānuanua, e ʻauaʻa vau. ʻEiaha! ʻAita rā ʻo Maniiti i faʻaroʻo i te parau a te manu. ʻAuaʻa atu ra ʻoia mā te ʻata, heʻe atu ra ē, topa ihora i roto i te pape. Auē, e puhi teie, auē iāʻu ē. Aha, ʻua faʻahuehue ʻoe iāʻu, ʻinaʻi ʻoe nāʻu. ʻAu ʻoiʻoi atu ra ʻo Maniiti i te pae pape. Tāpapa atu ra te puhi iāna. Pāpā ē, ʻa tiʻi mai iāʻu. ʻAuaʻa aʻe te manu i ora ai ʻo Maniiti. Rere atu ra rāua ē, tau aʻera i roto i te ʻōʻaha. ʻAhiri ē ʻaita, ʻua pau roa ʻo Maniiti i te ʻamuhia e te puhi tariʻa. Vareʻa atu ra ʻo Maniiti i raro aʻe i te maru pererau o te manu. Tē ori haere nei ʻo Maniiti i hea? ʻA haʻapāpū mai i tā ʻoe pāhonoraʻa. Tē ori haere nei ʻo Maniiti i roto i te faʻa, nō te mea tē vai ra te metua puaʻa e te tahora pape. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie tātaʻe? ʻUa faʻaora ʻōna iā Maniiti, ē, e manu itoito ʻoia. E aha te huru o Maniiti? E tamahine haʻapeʻapeʻa ʻore i te mau fifi, e riro i te fārereihia e ana i roto i te faʻa. Inaha, fātata ʻōna i te ʻamuhia e te tūtūrahau nui, ē, e te puhi. ʻA faʻatūʻati i te mau hōhoʻa e te mau ʻīrava. E tamahine iti naʻinaʻi roa ʻo Maniiti. E tātaʻe ē, ʻua nehenehe mai te ānuanua. ʻA faʻaroʻo e ʻa parau. ʻA tāpeʻa maitaʻi, ʻeiaha e riʻariʻa. I tātaʻe ē, ʻua nihinihi mai te anuanua. E mea faufaʻa ānei ʻia tauturuhia te taʻata i roto i te fifi? Nō te aha? ʻO te ʻāʻai a ʻUmaniiti, faʻaineinehia e te pū CRDP, tāhōhoʻahia e Jean-Luc Bousquet.